Nomati constituency angkang kachingthur amo keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-e keson. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen West Karbi Anglong District Bithung Rengthama lapen Rongkhang constituency along kachingthur amo kedeng. Manja Hidim Teron arong along Swachh Survekshan Gramin aputhak cherok tok amei kepado. Kardom, News Time along pen neli Vilbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Nomati constituency keparlo angkang ok kereng along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Paipai niphai 11 arni kachingthur asai kedengji aphan long-e keson. Finance Minister Special Package atangka sika kuti 10 pen Nomati constituency ok kereng along kachingthur amo keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-e keson. Auditorium Hall, Indoor Stadium lapen Open Stage kekim kerang ponji aphan si long-e keson pon pado. Alangli ahin pen long-e keson pon amei along kepathu ahin ardi kipi ponji aphan si jasemet pen lamthe kejai pon pado. Kepathu ahin pen e-ok epran aphan mesenji. Kethurmi a-ove atum aphan kepathu ahin ansose kepaphrang dun thekji aphan ta alangli ahin pen lamthe kejai pon pado. Labangso long-e keson pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, Deputy Speaker Ritesh Enghi pen chenglo EM lapen MAC atum ta chetongdun. Anparta ningkan 15 aphi pen puthot Nomati constituency along Howraghat pen Parokhowa Vorpet, Kolai Kro arong pen Hatlipura Bormon arong kaselam pon tang kacheleng atovar ta CEM Ronghang ahin pen kangpu pon. Labangso kangpu pon amei along ta Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, Deputy Speaker Ritesh Enghi pen chenglo EM, MAC lapen saikam saiphu atum ta chetongdun rinti. Kep a-scheme nelitum dengponlo. Karbi Anglong lason a-scheme kedengcheng isi a-constituency alongvet kuti 10 ke ilitum theklongle pinlang alongvet adim isi aphurkimo lo lake ilitum nanglitum ahirjume nelitum aphan isi a-change kevanji laso ajoine si nangtum nelitum aphan ahirjume lapen ke nelitum aphan nangpehailo Team Karbi Anglong. Lasi nelitum laso ningkan isi angbong a-contractor ajono non এটা বছৰৰ গোটেইখিনি কমপ্লিট কৰিব লাগিব। আজি আমি আধা ৰাস্তা, আধা স্থাপন কৰিছোঁ, ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰিছোঁ। এটা বছৰ যদি কাম কমপ্লিট নকৰে, 10 কোটি আঁচনি, এটা বছৰৰ পিছত কিন্তু কণ্ট্ৰেক্টৰক এইটো একশ্যন লোৱা হ'ব আৰু তাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰৰ along with penalty, মানে তাক FIR lodge কৰি, কণ্ট্ৰেক্টৰো আছে, তাৰ জেললৈকে প্ৰেৰণ কৰি দিম। পইচাটো নাপায়, নাপায়, তেওঁ জেললৈ প্ৰেৰণ কৰি দিব লাগিব। PHE District Water and Sanitation Committee pen Paipai 10 arni Manja Hidim Teron along Swachh Survekshan Gramin aputhak cherok tok amei pado. Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron cherok tok amei along chetongdun lapen alangli kachetong arat aphan hemrit pen chenglok barpi barso kedo ahem, tovar kacharli ahem, okpran kachelang ahem lapen sai hem anta kepangthir amo denghur nangji pusi EM Roton Teron ningje. Hidim Terong গাঁৱৰ কমিউনিটি হলত আয়োজিত কৰা লুমাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চিত স্বচ্ছ সৰ্বেক্ষণ গ্ৰামীণত যিটো প্ৰগ্ৰাম লোৱা হৈছে, আজি এই প্ৰগ্ৰামৰ শুভ উদ্বোধনী কৰা হৈছে। মই লুমাজং সমষ্টিৰ MAC অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM হিচাপে আজি এই কমিটিৰ দ্বাৰাই মোক আমন্ত্ৰিত কৰি শুভ উদ্বোধনী কৰিবৰ কাৰণে মাতিলে আৰু এই এলেকাৰ ৰাইজৰ লগত মহিলা, পুৰুষ আৰু অন্যান্য ছিনিয়ৰ গাঁওবাসীসকলৰ লগত মিলি আজি এই যিটো প্ৰগ্ৰাম, এই প্ৰগ্ৰামটো আজি আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi atum chelangsi West Karbi Anglong District Bithung Rengthama Constituency angkang Taradubi along Paipai niphai 11 arni long-e kesom asai kedeng abirta KAT News asai hem along birta nangle. West Karbi Anglong District Bithung Rengthama Constituency along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi atum Taradubi ahavar along prekjam kachingthur asai keklem ponji aphan long-e kesom. Finance Minister Special Package sika kuti 10 atangka pensi Taradubi along Auditorium Hall, Indoor Stadium lapen Open Stage kimrang ponpo. Long-ik kesom ajai mek along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung pen chenglok EM lapen MAC atum chetongdun. Anparta Rongkhang constituency along Handloom and Textiles asaikam pen Borthol along kephir kethak ahem lapen Borthol Higher Secondary School along cycle kepasang ahem kekim ponji aphan ta long-ik kesom pon pado. Table tennis খেলিব পাৰে, সেইটো ইনডোৰ ষ্টেডিয়ামৰ ভিতৰত সেইটো সুবিধা দিব লাগে বুলি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি গেলেৰী আৰু অপেন ষ্টেজ, সেই অপেন ষ্টেজ চাৰিটা আঁচনি লৈ আমি এটা এটা সমষ্টিত 10 কোটি টকা আঁচনি আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ। পোন প্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলং এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। পোন প্ৰথমৰ এটা সমষ্টিত এটা জাগাতে 10 কোটি আঁচনি লোৱাটো প্ৰথম ইতিহাস আমি সৃষ্টি কৰিছে। মই গম পোৱা নাই আগতে, কিন্তু এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল লগতে টিম কাৰ্বি আংলং একেলগে মিলি আমি সেইটো আঁচনি আনিছোঁ। আজি এটা বছৰৰ ভিতৰত সেই গোটেইখিনি আঁচনি কমপ্লিট কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। টোটেল হ'ব 260 ক্ৰ'ৰ। এইটো বিশেষ পুঁজিৰ পৰা আমি পাইছোঁ, special package. Doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আমাক সেইটো দিয়া হৈছে। এইটো আৰু আমি ইয়াত আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছে। আজি যিটো আধাৰশিলা স্থাপন হৈছে, অহা আগষ্ট মাহত, সেইটো অহা 2019 আগষ্ট মাহতে সেই তাৰাডুবি indoor stadium, auditorium hall, open stage gallery এইটো উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। Non malomso apor aphan birta mo ingtoponik sinang. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Sub Division keparlo Silonijan FP shop along sang kethusi rat aphan kejor pusi KAT News along birta nangpale. Silonijan ador kimi akulat mate FP shop along Diphu FCI pen kepale asang harlong aduk lapen ingki kechotang pusi sang kechonam abangphu atum KAT News apherangke aphan than pachini. Silonijan ahiti FP shop ahemphu Budulal Agarwala kaningje ateng ke ningkan 2014 lapen 15 aningkan asang lapen Bihar, Uttar Pradesh lapen Punjab pen kevang Purimol asang apor kilit asang Silonijan FP shop along kejor theklongsi kachonam arat kekamkhe pado. Kedamtang Vosik achiklo niphai 7 arni ahom ariso banghini atum aphan Kangthilangso nangkejoi ahut Bithilangso Kosari arong arat atum phangkudong kitin pen areng hu kepaso ajok banghini ariso atum apran damjuilo. Lasi Paipai niphai 9 pen niphai 10 arni huni kanti kapavirji aphan pura Karbi Anglong song do-an lapen Karbi Anglong rat chara song atum pen cherap cheto dunsi bangso asai kedengpon abirta KAT News along birta nangle. Kangthilangso, Bithilangso, Kosari arong arat atum, Karbi Anglong lapen Assam angkangpi arat atum aphan puthot kai tengkai amang ason chedamphun, chevangphun lonang. Lapen an kedam kevang along anta nangcherap nangchetodunpo pusi hadak arong arat atum nangchethandun rinti. Lapen Paipai niphai 30 arni Hills Tribal League amaiphu Saising Rongpi lapen Karbi Students and Youth Council amaiphu Prakash Terang atum chelangsi Kangthilangso alangsur along an paledam pen kejui kelang pangcheng ponthulo. হৈ গৈছিলে। হোৱাটো হৈ গ'ল, বহুত দিন খেলিলে। এতিয়া বৰ্তমান মানে অলপ শান্তি অলপ আহিছে। অলপ মানে ইমান পুলিচৰ উৎপাত বা কিবা কিবি সেইবিলাক একো নাই আৰু। এতিয়া অলপ শান্তিৰে আছে। নিজৰ নিজৰ খেতিবিলাক যিবিলাক আছে তেওঁলোকে মানে কৰি আছে। আৰু কিছুমানৰ প্ৰায় শেষ হ'বলৈ অৱস্থা হ'ল, শেষে হৈ আহিছে আৰু। এতিয়াতো, মাত্ৰ এই গাঁৱৰ পৰাই গোটেই গোটেই তাৰ পৰাই ৰাস্তাটো দেখুৱাই দি দিয়ে। এতিয়াতো আহিব পাৰে আৰু। এতিয়াও আহিব পাৰে। পাৰে, এতিয়াও আহিলে আমাৰ কোনো আপত্তি নাই। আপোনাৰতো লাগিলে সহায় বি কৰিব। আমিও পাৰিলে সহায় কৰি দিম। সহায় কৰি দিওঁ আৰু কিছুমানে ৰাস্তা ভুল হ'লে অলপমান আগবঢ়াই ৰাস্তাটো দেখুৱাই দিওঁ। এনেকুৱাই কৰি থাকোঁ আৰু। যি হ'বলগীয়া ঘটনা হৈ গ'ল আৰু যাতে তেনেকুৱা পিছত হ'ব বুলি আমি আশা কৰা নাই আৰু তেনেকুৱা নহয়ো। আজি 2-3 বছৰ হৈ গৈছে আমাৰ ইয়াত কান্থিলাংচু বহুত দূৰৰ দূৰৰ পৰা, দূৰ দূৰণিৰ পৰা মানুহ আহিছে। তেনেকে বহুত ধুনীয়াকে আমি চা চিনাকি লৈ কিবা মৰম চেনেহ কৰি পেলাই ধুনীয়াকে আদৰি সাদৰি সিহঁতক পঠাই দিওঁ। আমিয়ে কান্থিলাংচত দোকান, চাহ দোকান কিবা কিনি দিওঁ, সিহঁতে পিকনিক পাৰ্টি আহে, বহুত দূৰৰ পৰা আহে। আমি সিহঁতৰ লগত কথা মাত কৰোঁ, সিহঁতেও আমাৰ লগত ফূৰ্তি ফাৰ্তা কৰি যায়। দূৰৰ দূৰ আলহী দুলহী যদি পাৰ্টি খাবলৈ আহিবলৈ পাৰে আমাৰ ইয়াত বা ফূৰ্তি ফাৰ্তা কৰি যাবলৈ পাৰে। Thang siksak avelo mane Kangthilangso sitame nahok pen pusitame mane jati pu alam kalilo dak an nahok pen vang pusitame thang kasiksak avelo ningdak avelo. Mane disturb avelo ajat avelo mane ladak ke abang ke. Sitame ke majok sita vangmelo, vangmelo, domelo, mane thang avelo, mane aphrang pen sitame lason ke siksak ke avedet mati. Muthe non ta lam mane homoisa ajoine phangdong pu ajoine masi. Amonit angbong atum ke, along. Angbong along dokok ajoine masi ne chon mati laso pen aphrang ke ajat ke siksak ta ave mati. Laso non ke ako vangthumelo. Vangmelo non abang ke thang siksak selo dak ke. Ansose kacherap kacheto kedoverji aphan, lapen ning isi pen keklem kedam sitame, kedam keju sitame, khei kaprek pen sitame kedamtang ason nerapji aphansi nelitum pini klemponlo. Pini song phli asong ahin pen sitame nelitum pini sai dengponlo. Lapen puthot penap asitame la Karbi Anglong kadangte akhei tin adhormo tin asitame rengdok rengni kadangte ning isivet choklem chodam kedam keju vangphangji aphansi penap hamphang si matangte nelitum mass prayer kapadoji. Pini labangso Kangthilangso alongle labangso kachepangthirji asai kakre Songkor Milik pen chephemphu ponsi labangso huni kanti kepadam asai tang-ik-etlo. Lasi neli ahin pen mathaponji abang ke lahenlo, ba kadokave arat aphan choningri alamthe abang lahenlo. Ladak Kangthilangso arat atum lasonsi mathalo, pini pen abang ke mo nonphi mo no la Kangthilangso kevang anuttin aphan sita kosonsi keraikom nangji ma, lahai alam chethan pensi kadokave arat atum ta isivet aning dolo, labang ke mo aphi mo no laso asonthot mo aphi kecheplang pre keman medetji aphansi rat atum bor-ipo pu mena mena lamthe ardi chepilo. আজি আমাৰ সকলোৱে মিলি জুলি আজি এই কথাখিনিক লৈ পেলাই আমি স্পষ্ট কৰিছোঁ আৰু আহি থকা দিনতো আমি তেনেকৈ সকলোকে সহায় সহযোগিতাৰে আগবঢ়াই তেওঁলোকক ধুনীয়াকৈ আমাৰ এই এৰিয়াৰ পৰা যাতে কোনো বাধা বিঘিনি নোহোৱাকৈ তেওঁলোকক বিদায় কৰি দিব পাৰিম বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। Kangthilangso, Kangthilangso, Kangthilangso pu itum la anan ni pe itum angthe angthe anu nangkether ke hap kado pechenglo, ilitum ketheklong pen pini an keprek chetlo. Pini ladak Karbi akhei pen an asong hamphang asong atum chetongsi ladak kapangthir aphan vanglo, lapen ladak kangthirthedet pu kematha atum pen chenglo kado pini mo aphi pini phom sena pu kado pini abang ke phere alam avelo nonke. Lasi ladak rong asar atum pensi chepati pu ponsi, pen Hemphu Mukrang asong pen chenglok, Hills Tribal League pen chenglok, pen penang an KSYC pen chenglok, dopik ladak KSA atum pen chenglok, KNC ta dolo ke cheng ke, mane pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ta didi ada nangcherapdun do. Lasi ladak pen an amonit tong pensi ladak Kosari arong agaonbura pen chenglok, dak chetonglo, chetongsi Kangthilangso kado pini abang ta ko-an bak ma pu la non off season pusi pu, chu la chiklo ni aphrang pen monit chedam chevang kadokave ingsam ri ingsam dam aklik klak doset alom lo seta non abangke pini abangke hako amang, hako ateng non chevanglo. Tada gaonbura pen chenglo, tada choklem chodam kadokave pini atum dolo. Keduk kesung dolo. Ilitum among bang 49 amonit non ta jail along do. Lapen ladak sai ketiki kadokave ko-an ma kete, ketiki nangji, kelong nangji kadokave pini chok tiki tiki lo. Moning abang latum sungchet tahai pu me. Seta alangtum aning chepabibe, choklem chodam kadokave pini alangtum bor-ibomlo. Lapen council pen kadokave pini abang ta, ilitum hamphang asong pen kadokave pini kachiningri kangtung abang lahelo. Ladak dorde phophe kadokave mena Karbi akhei kesung hule itum cherapre pulote, laso kecherap thekji abangke mo aphi kesung, ning cheparong chot abangke, picnic kechot abang chot abangke, la abangke ilitum Karbi akhei cherap pupe. Lasi alangtum haladak rong throksi bak do, kesung kepho. Alangtum aphan kadokave petang unji pupelo seta asap sap ke seta me la council ajakong pen nangtum local MDC banghini ta do, Karbi Anglong CEM kehai Tuliram Ronghang ta do, alangli dak vang pen vangve pusitame la MDC atum aphan kadokave pen chipu pen kadokave pen kerapdunji aphan neli ahin pen Hills Tribal League lapen hamphang asong ahin pen la Autonomous Council aphan ta KAAC aphan ta chiningrilo. Artist Domukha alangtum ta vangji, lasi ladak penap nangtheklongpo, dak langkangpo, alangtum abang ta lapen ana message abang ponpo, lasi nelitum aphan ta Karbi Anglong arat ba ilitum Karbi akhei lo, kadokave aphan pu thongtu kangtung kangtung abang lahelo, je hako ateng pen non abangke Kangthilangso along kedo kedam kadokave non abangke normal process abang vangbomlo. Birta abang ilap mas kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.